Hello dear family members, welcome back once again. To etia ekdam important message loina aina ase. Etu important message to ki ase koile to, Posong moi la sati ekjon pra tai Instagram ke cargo long pant order kurise 900 rupees dina. Aru tai kita order kura piche tai kita etu saman receive kurise, kita tai etu packing khulise olop suspected pra. Aru ekta maika tak pra bi nohoina soita panchta maika pra ena packing kurina paise. Aru tai last te ki receive kurise, jeans long pant tai pra order kura to scam hoi jai na, jeans long pant, etu jeans long pant purana hoi jai, ekdam phati ja ena paise. Tai ekdam mon dukh te ase, aru etu return policy bi noa hoi jaise, aru tai khan la website bi delete hoi jai na paise, aru tai khan pra call kura to tai ke to ai, aru tai pra call kurile to switch off ena koi. To ekdam mon dukh te ase. Tai ke ki happen hoise etu la video olop sai lobi. A jeans that I ordered. So here's our first cover. Let's see how much they covered. So it is two layer again. Oh no, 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 it's only one. So let's see. What is my luck? I think I'm getting a scam. All right. Here's the second cover. Now I'm gonna cut through. Another cover? Seriously? Oh, no. No, no. What? Bro. What is two? Duita. I just ordered one. Tio chocolate koi na naro. Okay. Another cover? What is this, bro? I'm doubting myself. Oh, finally, yes, there's a cloth. You can feel the clothes. Scam. Ekta wala khuli. Oh shit. Ekta wala, ekta wala. What is this, bro? Oh my God. Ekta wala khuli aro. See what I got. Oh no, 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 please don't do this, yeah. Please don't do this. Please don't do this. Oh, it's not the one that I have. Oh, please don't do this, yeah. Oh my God. Oh man, seriously? Bro, seriously? Seriously? It's all maika. Huh? Maika ase pura. Koi, koi, dekha ro, dekha ro. See, there's no clothes. See. Aru bi, sob phatai ro. See. Ase, ase. Aru ahise naki? Etu toh, etu pa choli kuna nai noi. Ekta free cake ta bi ase kuna aro. Nohoi toh. Hoile bi nohoi na? Ei, tui kina order kurise? Ah, shit. To sab manu bi etu video toh thik para dikhise pare ki happen hoise sati ke. To moi request kuribole mon ja toh man Naga manu sab ke bi online product ke bishi man focus nakuribi, bishi depend nakuribi. Niche para kinibo koile dukan ke jaina ki saman lobo etu bhal para sai dina ena loa ekdam best hobo. In case tui para saman order kuribo koile bi website thik thak janibi, official website, aro return policy ase na nai etu khan sabi, nai koile toh order nokurai ekdam bhal hobo. Aro return policy etu khan ase koile bi bhal ase, order kurile bi moikhan return kura toh pare na. Aro kile koile toh sadi ke happen hoa nisna moikhan ke bi same situation log napabole karne scammer hath para bachina thakibole karne etu banai di ase. Aro morom para etu video toh para tak share kuri dibi, public awareness karne banai di ase. To last tak sai dia karne khushi paise. Thank you.